Guys, tini wngkha 31 July, hwnkhe chwng tini kisa beraina bagwi ongkhorlaijak, karon chwng tini sarigo nogo thanai, 8ta rok bus phainai horni, hwnkhe abono thana swkang Kolkata berai nainai hinwi kisa ongkhorlaikha. O tak chwng Jolongo thang tonglaio Padma Nodi naina bagwi. To let's go. Wow, look at this guys. Thanda wng tongo ekdom naithotok ni. Hwnkhe chwng mo naina bagwi Jolongi thang tonglaio. Aro khe tei kaham khe naimanai gana twi khai. Hwnkhe oro khe aswk ongkhormaya bwla suja simi wng tongo. To himdi nailaiano. Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time, I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow. तो हम पहुंच चुके हैं जलंगी बाजार में। Guys, sokphaikha chwng. Iko bus. Ho, ho, ho. Kaitor. Iko mokhai paisang darasang. Tak chwng palkhe thang tonglaio naina bagwi. To finally chwng sokphaikha. Nukmano dogan gana gana chikon chikon bangmani. Jaga se kwrwi himnani aro. To iko mono wngkha Padma Nodi. Ta bisingo habwi nailainai phunukgano kaham khai. Bangladesh o border gana wngkha amo. Hwnkhe tola ongkhor tolaio iko naithotok wng tongo. O jaga thanda bo wng tongo twini bagwi nokbar bo phaio. Borok bangmani oro bo. Tagwi yang digi thangwi kisa photo bwchalaikha iko. To room bo tongo. Room khe haiphano kaya kiru. Hwnkhe iko yang di wngkha Bangladesh ni border. To guys, sokphaijak iko. Tam sikamung borok de. Mo ba kolok da sikamung kwrwi de. Borok bo tongo, ayon. Poddo nodi sokphaijak guys. Borok sikamung borok. Borok bo guna da. Khe tabuk tractor side o helaikha, yang kisa naithangano guriwi no. Yang khe room gana, gana khe emon room o. Kono kaliya. Oro hinjak rok tongkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe chini bara o thalai sini chwng. Bara o thana swkang kisa chakhum paitwlangna chana manwi. Chatwi twi thalaina bagwi. Iko dogano painai bai paina thangkha. Tamo paina naigwna. तो गाइस, देख सकते हो पकौड़ा। ओहो, ओहो। 20 change to. 20 taka. To guys, chatwi twi chwng kiphil laikha. Ta hwnkhe horni 8ta o chini bus phainai, hwnkhe abono datino kiphil laikha. Hwnkhe tini bagwi chwngno norok bai malai next video o kwtal, hwnkhe please channel no subscribe khaidi, tei like, share, comment bo khlai ridi. I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. There's something I don't